Governu ofisialmente lansa sistema dijitalizasaun teknolojia fibra ótika ne'ebé sei dada husi Atambua no Alor, Indonézia, mai Timor-Leste. Sistema dijitalizasaun teknolojia ne'e ofisialmente lansa husi Primeiru-Ministru Mari Alkatiri iha Timor Plaza, Dili, hafoin asina akordu ho kompañia Moratelindo Hotelindo husi Indonézia. Iha diskursu, Mari Alkatiri hateten, governu investe ba fiber optic atu aselera komunikasaun, liuliu bele hatún folin komunikasaun ho baratu liután, ne'ebé tuir planu sei bele utiliza iha fulan 8 oin mai. Iha mundu globalizadu, izolamentu ida ke halo ita kiak liu maka komunikasaun. Se komunikasaun la iha kualidade, sai karu, karu tanba fonte de fornesimentu karu, karu mós tanba demora iha ita-nia kontaktu. Tanba ne'e mak sétimu governu konstitusionál fó prioridade absoluta ba investimentu ida-ne'e. Atu fulan 6 tan ka, fulan 7 tan ka, fulan 8 tan, ita bele mós iha ona broadband, kamar fibra ótika ho kabu submarinu. Atu bele aselera komunikasaun, maibé atu bele hatún folin ba komunikasaun tomak. Entretantu, Vise-Ministru Obras Públikas no Telekomunikasaun Inácio Freitas Moreira hateten, ho instalasaun fiber optic, kualidade rede internet iha rai-laran sei di'ak liu no baratu liután. Ho atividades oioin ne'ebé sei hala'o ho sistema de informasaun i teknolojia, sei tulun hodi bele dezenvolve di'ak liután ekonomia Timor-Leste ida ne'ebé hanaran. Ekonomia ba Timor-Leste ida ne'ebé buras liu. Fiber optic mak rede internet ne'ebé lais liu iha mundu dijitál, no ohin loron rede ne'e uza iha mundu tomak atu fasilita servisu Estadu, setór privadu no públiku. Iha akordu ne'e, governu fó konfiansa ba kompañia Moratelindo ne'ebé sei dada husi Alor, Indonézia mai Timor-Leste, no kompañia Telindo ne'ebé sei dada husi Atambua, Indonézia. Lansamentu ne'e partisipa husi Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres, membru governu no setór privadu balun. Celestina Teles, Johnny Cupinto, GMN.